Good evening, Port Harcourt. Abeg, I say I go ask una. Abeg, who put that law say Nigerian police gun must get sellotape? No, who put that useless gun? Who put am? The annoying part now be say, see, if you see any police wey stop you, you see yellow and blue sellotape, is negotiable. You see those ones wey dey get red sellotape, you must reach station. Dem no born you well. Please, if you're a lady here, you're dating any man that dances like this. DJ, you get any Amapiano? Amapiano. Amapiano. You cannot spell it. Ama. Then put small piano. Oh yeah. Bring her down small. Bring her down small. If you dating any man that dances like this, whenever he hears songs like this, DJ, wait. My sister, no need to ask question. Marry him. Na big man. Big men no dey sabi dance. The highest dance wey big man dey dance na electric slide. Am I communicating? Electric slide. Regular, una understand electric slide? No be who electric carry o. Electric slide. But my sister, if you're dating any man wey be say anytime wey you hear this same song, bring am down. You go see something like this. You know say poverty sometimes dey start from leg. You go see something like this. Now, spirit of poverty go come tell am, "Hide your hand, hide your hand, hide your hand." You go come see something like this. Bring am down. Abeg, if you dey date any idiot wey be say if you hear this song, you must dance this one. DJ, play am. You see anything like this? DJ, wait. You go chop your papa resources. You see this particular one wey I wan tell you. If you dey date any bastard wey dey dance this one now, DJ, if you see this one, DJ, wait. No matter how successful that marriage be, e go beat you. Then the worst of all, if you see anyone wey dey dance all this dance, come add this particular one, know say e no just poor. E get spirit of, see, e get spirit of marine inside am. DJ, play. Any man o, responsible man, born of a woman, begin dance this one. DJ, wait. How this chairman now go wake up in the morning, begin do? Nigerian go ask am, "Daddy, hope you are all right." Poor people can dance, can sabi dance. And you know, Port Harcourt, if I dey try, make una clap, una go, ah. I dey talk, this one dey press phone. Oga, ticket wey go spoil, go spoil. This bet, rich people play bet. Am I lying? But they play it with wisdom. They invest 5 million, pick three games or two to chop like 7 million or 10 million. They are not greedy. You, wey God go punish on Wednesday, you believe say with 100 naira, poverty go leave your family. You select 40 something game. The annoying part, you come dey tell, then they always get useless friend. You go hear once the game enter, two Venza straight. Please, who has ever done the job of a teacher here? Sir, you, teacher. Wow. God bless you, sir. I was once a teacher. Same day wey they employ me, na that same day I resign. They didn't give me basic 4, they didn't give me basic 5. They go give me that class where those children fit kill somebody. I don't know wetin they dey call them, creche. Those children wey go just wake up, go watch Baby Shark, do, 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 come back. Sir, let me not lie to you. I have one at home, 3-year-old, 3-year-old. Just January till this December, I've bought 18 remote for one television. Once I go work, he go, yeah, he go pack all the remote. Paw Patrol, Paw Patrol, no pup too big, no pup too small. Remote don spoil. Once I come back, who spoil the remote? They'll come look you. Eh? See those people, they are very smart o. My 3-year-old son say make I buy an iPad. I say I no go buy. Say money no dey. You know, so this boy carry my car key go school. Now the teacher called me, "Sir, it's like your son drove to school." I say, "Give me the key." First day at work as teacher, I just dey class. Na him one come meet me. "Uncle, uncle, Ifeyinwa say not play with me." I say, "Sorry, Ifeyinwa will play with you." E no tey, another one come. "Uncle, uncle, Jennifer say my mommy no fine." I say, "Sorry, your mommy is fine." I come think am. Wetin una discuss reach where una mama dey? These small, small children. Na the third one, that one just waka come meet me. Uncle, Uncle, Obiora say my book is not fine. I say, "Sorry, your book is fine." Na the fourth one, the fourth one, na him wan kill me. That one just waka come look me. Uncle, uncle, uncle. I say, "What is it?" He said, "I just want to call you uncle." Port Harcourt, good night. Reza, Reza, Reza.